Паян Шупашкарта Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем ятпа 10-мӗш экономика форумӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Кӑҫалхи мероприятире предпринимательсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртмелли майсем ҫинчен ытларах сӑмах пырӗ. Тӗп хулара иртекен экономика форумӗн ӗҫне уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Шупашкарти экономика форумӗ ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансене, финанс тытӑмӗнче вӑй хуракансене, инвестици хывассипе ӗҫлекен бизнес-пӗрлешӳсене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Форума хутшӑнма хапӑл тунисене республика Пуҫлӑхӗ саламласа экономикӑпа социаллӑ сферӑна аталантарас тӗллевпе пӗр-пӗринпе тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Суту-илӳ енӗпе пирӗн республика 92 ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2016 ҫулта Чӑваш Ен тулашри суту-илӳ калӑпӑшне пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3,6% ӳстернӗ тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. 2017 ҫулта та республика инновацилле аталанса пырассипе чи ӑнӑҫлӑ вун субъект йышӗнче. Ҫавӑн пекех республика виҫҫӗмӗш ҫул инвестици илӗртӳлӗхӗн ӗҫ кӑтартӑвӗпе малтисен ретӗнче. Кӑҫал иккӗмӗш вырӑнта. Усламҫӑсем те Чӑваш Енре бизнеса аталантарма мӗнпур условисем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Кунта туса кӑларакан таварсене ҫумри регионсене тата ют ҫӗршывсене ӑсатнипе те мухтанма пулать. Агропромышленноҫ комплексӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗрсе пынине кура ял хуҫалӑх таварӗсен калӑпӑшӗ 9% ӳснӗ. Форумра экспертсем экономикӑн паянхи кӑткӑс ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ, усламҫӑсене аталанмалли майсене тишкерчӗҫ. Раҫҫейри технологи аталанӑвӗн фончӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Чӑваш Ен промышленноҫ аталанӑвӗпе инвестици тӗлӗшпе ӗҫлекен фонд ертӳҫи тачӑ ҫыхӑнура вӑй хума килӗшӳ турӗҫ.